Viro reverendo Georgio Edsforth, sanctae theologiae professor, Universitatis Oxoniensis vicecancellario dignissimo, salutem plurimum dicit Samuel Johnson. Ingratus plane et tibi et mihi videar, nisi quanto me gaudio affecerint quos nuper mihi honores, te credo auctore, decrevit senatus academicus, litterarum, quo tamen nihil levius, officio significem. Ingratus etiam, nisi comitatem, qua vir eximius mihi vestri testimonium amoris in manus tradidit, agnoscam et laudem. Si quid est, unde rei tam gratae accedat gratia, hoc ipso magis mihi placet, quod eo tempore in ordines academicos denuo cooptatus sim, quo tuam imminueram auctoritatem famamque Oxoniensium laedere omnibus modis conantur homines vafri, nec tamen acuti, quibus ego, prout viro umbratico licuit, semper restiti, semper restiturus. Qui enim has inter rerum procellas vel tibi vel academiae defurit, illum virtuti et litteris sibique et posteris defuturum existimo. Vale.